sa upang guest, ang board chairman kan Metro Naga Water District, maayong po si Director Gilbert Albero. Sinda pong duwa, iyo mismo ang nakaabot naman sa lugar kung saan gigibuon po ining water supply system sa barangay Harubay sa Calabanga, Camarines Sur. Bago po ang gabos, bago ang iba pa niya itong pagululay digdi sa tuyang topic po niya na pagkaaga, siguro hagad ito muna ng mensahe ang sa tuyang mga guest. And siguro kasabay kan sa indang mensahe, aramon naman sa inda kung ano mga experience ninda pag abot naman sa lugar. Grabe po pala ang inagihan ninda mga experience kang makaabot po sinda duman sa Harubay, Calabanga, ito pong Maslog River, as in iba, Maslog Spring, saka ito pong iba pang mga naabot nila duman. Inutong ko po si Congressman Nelson Legacion. Sir, good morning po. Good morning sa imo tabi, Roy. Sa gabos po na nakasubaybay sa satuyang programa, ang titulo Orolay Distrito. Welcome po. As in, kaibanan ta po ngunyan, nabanggitan na po kasubago. Ang chairman kan Board of Director kan Metro Naga Water District. Matindi pa po ang tuhod kailing. Welcome, Chairman Gilbert Albero. So, ini pong Orolay Distrito, arap naman po na weekly program ini, asin pig tutukar an estado kan tercer distrito kan Camarines Sur, ano baga si mga nangyayari, ano si mga pangyayari sa laog ni nakalipas na sarong simana. Asin minsan natutukar ano ang mga gigibuhon ta bilang sa indong representante sa Kongreso, asin bilang igwang inaapod na development agenda para sa mga banwaan, kabali po ang syudad Canaga na sakop po kan tercer distrito kan Camarines Sur. Ayan. Si Chairman Albero, bago po itong siguro itong experience sa Nindo, kan makaabot ka po duman, kawalan ko naman paano nakaabot. Diyos matay na aga po tabi sa kabos kong Nelson. Diyos matay na pagkaaga po asin sa habikan mga kaibanta po sa media na takulang bagay na kamo nagdadara ng mga maray na informasyon sa komunidad. And kung dakula mong ugmahan na maging parte ka sa imong simanal na pagpaabot ka mga kalakawan ni Kong Nelson sa Tercer Distrito, dakulang bagay po ini na makapaabot ting kaaraman si mga ginigibo ni Congressman Nelson sa distrito para man si mga tao maging ma-engage, maaraman, asin makakontribute man sa karagdagan na kausugan kang komunidad. Baad nga niyan pala ng Iguana Tulos naghapon. Ano na si Chairman Gilbert Albero ang kaibanan sa Orolay Distrito. And mayor na dahilan po kayan, ninuli po sa pagsakak papunta po duman sa Maslog Spring. As nakaabos man po kita duman sa Busay Falls, sa Barangay Harubay, Calabanga, Camarines Sur, ansaro sa nakaibanan ta. Iyo po si Chairman Gilbert Albero, asin bilib po ako sa imo ta natagalan mo si rayo-rayo na piglakaw ta papunta pabalik. An istorya sa kuya ni GM John Tolentino ngaya 3 kilometers from barangay site hanggang sa Maslog Spring. And then pag-abot duman sa Busay Falls, dagdag na kabangang kilometro. Pero ito pala, anong pagsubol niya? Straight line. Ang problema na, pag-iulit mo magkakita no, sa paglakaw ka, apwera pa kayo itong pababa, bukso mo na maray, pasakat, tukad mo na maray, asin mahal na, dahil mauran, signal na naman ito. Ipaliwanag lang po na dahil lang po talaga maiwasan itong kalakawan na ito. Dahil na po may aatras kan aldaw na ito, Sabado, October 18. Ninhuli po ta itong inimbitahan ta para sa ginibong site
investigation or site verification, taga Metro Manila, taga Local Water Utilities Administration, niya ko as in iyo man po si sabi kan mga pag-iriba, dipisil na mag-reschedule ka ito. As in, dahil po kita nagbasol, magayon si eksperyensya, as in resulta kan kalakawan. Sir, ang ano duman, ang dalan, ang agihan Yung para ano tabi ang road. baka magsunod kami duman. Actually po, sabi nga kayo bago sa Rolay-Olay. Hindi habang naghahanda yung programa. Sabi kaya priceless kung maray nangyaring experience sa amin. Na talagang mayaman po talaga. Ang Camarines o ang Tercer Distrito sa natural na natural na resources ta. Lalo po itong pigduman, may tubig talaga na dakulang yaman po talaga ang katuyang lugar sa tubig. Kaya lang ang hapon niya kung paano tadadarahon Ayun, si tubig pasiri sa mga konsumidor. Yan ang medyo dakula tang kaulangan mo niya na dakula pang matatap. Linig as in sustainable na water supply sa komunidad. Pero bago yan, i-istorya ko lang po ano. Pagkabot ako duman sa may barangay side, kan barangay Harubay, Calabanga, inabutan mi na po duman si chairman. Kaibanan, si General Manager June Mongoso, si Chappy, Chapi, sabi po De La Cruz, info ano, officer sa MNW. as in iba pang personahe, siring man si GM Jun Tolentino kan Calabanga Water District, si mga pag-iriba po niya yaraon, and of course si grupo man ni Mayor Philip Dumalasa. Maawat ko din pong i-acknowledge si partisipasyon ni Cap Joel Orlina, Lina. punong barangay kan Harubay, nagserbing saro sa mga guide. Guide. So, puon po duman sa may barangay site, kan magpuon na po si Paglakaw, pababa mo na. Duman sa may creek, may gabang tulay po duman na nanotaran po ang sa indong lingkod. As in, ipinakiulay po ito ni Kapitan Joel Orlina na mapakaray. Kaya ninuli po kaibanan taman ang sarong engineer kan Department of Public Works and Highways. Sinabi na po ito sa iya. Babalikan po ito tangani magsagibon in pagsukol. Later on, pag-uulayan, anong disenyo kan tulay, gaano siya kalaba, anong klase. So, pakalampas mi po duman sa tulay, sakat na. Medyo matarik po si Pigsakata, di ba? May, dahil kung matandaan kung piratulo si elevation ka ito, pero malumoy po, malaboy. Dahil po nga ni, nag-uuran, malata ang istorya sa kuya ni Chairman Kasubago, pakalampas lang duman sa eri inutan, nagdesisyon si Manager June saka si Chappy na dahil na mag-proceed. So, duman pa lang, naka-experience na po kita ng challenge. Malaboy, Mahalnas, Tukadon, tapos Mauran, Bagyo. may Bagyo. Pero despite po ito, nag-proceed kita, Chairman, hanggang makaantos. Inabot po ni lampas Halos sila ko tatabi kong mga 3 oras pasakat. pasakat. Oo. Oo, mas difícil itong paduman. Si pababa, garo 2 oras na lang. 2 oras na lang. 2 oras. So, Kasi yun po. Pangututa kasi mga kabangang oras lang eh. ayo. So, nagdesisyon po kami na magbaba na tulos dahil po nga ni si Bagyo. Oo. Garo nagpuon kitang magbaba, garo alas 2 na Mga more or less. Pala ako ng alas 2. More or less, yan. So, inisi sa tuya pong eksperyensya, may mga kaibanan po kita na napahalnas, nagkaturumba, igwa pa nagpost sa Facebook na nagpahilot. Si Chairman nagpahilot. Si Chairman, dahil ko aram ko nagpahilot. Dain na. Pero ako, tatanggapon ko po, nagpahilot po ako. Pakapahilot, may Alaksan FR.
Pasiguro na. Pasiguro. Kaya pag Lunes, laog tulo sa trabaho. Okay. So, yan po. Siguro, maano na kita, di na kita sa question and answer. Ito ang mahalaga. Itong nabanggitan ni Chairman. Naabot na ninda si lugar na kukaan ng tubig. Papaano papababaon digdi sa mga konsumidores ang tubig na ini na yaon duman. Inuton ta siguro si Kong Nelson kung paano ang gastusan kayo niyo sa pagpapababa kan tubig muna. Bago po muna si gastusan, as in bago nakaabot po duman, para po kaya sa kuya, sa ano man na programa o kaya proyekto, kinakaipuan na nakaangkla, nakabase sa pangangaipo. Kaitong lilibot po kita sa Tercer Distrito kan Camarines Sur, pirmi pong nababanggitan ang problema sa kakulangan ng tubig inomon. O kaya duman sa iba magkakapirang mga barangay si kawaran nin supply nin tubig inomon. So ang mga tao nagsasabi kung tabangan man po ngayon nindo kami, haloy na po ngayon kaming nagtitios, ang tubig inomon mi po ngaya, binabakal mi pa po ngaya sa sentro, magastuso na maray. So dahil po duman, as in matapos tang mapag-araman, ki GM John Tolentino kan Calabanga Water District, na igwang bukal sa Harubay. Ang pigulayan ta po, bako lang sarong bukal, kundi 5 bukal. Alagad ang pinakadakula duman, as in ang maisusupply, dakulaon and volume, iyon na po itong pigbisita ta, ang Maslog Spring. Kaibanan si Chairman Gilbert Albero. So iyo po yan ang pangangaipo, kakulangan o kaya kawaran nin supply nin tubig inomon, as in digdi po nga ni sa syudad Canaga, igwa pang mga parte kan syudad na arog kayan ang sitwasyon. Kung bakong kulang ang supply, mayong supply nin tubig. Pero mas pronounced ang siring na problema sa Banwaan kan Kamaligan. Sa Banwaan kan Kanaaman, lalong-lalo na itong harani sa Bicol River o kaya sa Balyo kan Bicol River. Iyo man po ang Magaraw. Ang Bonbon may siring man na pangaipo, siring man ang Banwaan po kan Calabanga. Lalong-lalo na itong harani po sa may San Miguel Bay. Itong harani po duman sa may Bicol River. So ini po si pangaipo, ini po si problema na kaipuhang masimbagan. As in, poon pa po man kan panahon na yan, nag-iisip na kita, ano ang paagi? Siyempre, kaipuhan po ang dakulang budget. Lalong-lalo na kan masabihan po kita ni GM John Tolentino na ang kaipuhan nasa 145 million pesos para ma-develop lang itong Maslog Spring. Pero sa pag-develop ka ito, automated ang sistema na maot nindang adaptaron. Kung manual, mas barabarato. Ayo. So dahil inaantisiparta na dakula si magiging supply, si makukuang tubig inomon hali sa Maslog Spring, nakipag-ulay naman po kita sa Metro Naga Water District. Ki Chairman, ki GM June Mongoso, as in kan ipaliwanag ta po sa sainda, even in the presence of Chairman Lendley Santillan, kan LOA, nagkakasararo na ansaro sa mayor na solusyon, iyon na po itong Maslog Spring, as in sa parte po kan Metro Naga Water District, apwerad man sa espuerso nindo, nakahanda sinda na mapakinabangan o maging parte kan proyekto. As in, dahil man po kayan, kay puan si budget,
pigprobaran ko po sa ibang ahensya kan gobyerno pero garo may kanipisilan so minarahay ta na itong inaapod na allocable budget para sa 3rd District kan Camarines Sur dumana po ko anon. Kan inot 145 million alagad dahil po sa challenge na inaatubang sa pagbabudget po ngunyan na sinaaprobahan po nasa 92.5 million. So ini na po ang i-work out. Sa madaling sabi, igwa na po kita nakatagamang budget for 2026 in the amount of 92.5 million pesos. Okay, thank you, Congressman. Inutong ko na po ang hapot ni Joel Jeremias. Good morning kay sir. Kung after kay ni and garo kadakol na buhayan ng paglaom particular na si mga taga Calabanga and then the rest na mga nearest town na nangangaipo po ng tubig. Right after po kani what's next? May pundo na and then ano nang magiging sistema kasi tahiling taharayo na maray paano magiging prosedimiento ta kayan and then ano mga barabanuan pang pwedeng kayan po ma-supplyan bukod kang Calabanga po. Thank you very much. Sige, ang tutukaron ko si pag-develop kay ito. Later on si distribution baad ki Chairman Gilbert. So, sa pag-develop ka ito, may procurement process na mangyayari. 'Di ba? Yun po 'yan ang re-require kan sa tuyang gobyerno. Kaya, ngunyan pa lang pigahanda na po kan Calabanga Water District, siring man kan Department of Public Works and Highways, si magkakanigong mga dokumento para sa gigibuhon na procurement process, bidding. And naipaabot na din po sa kuya ni GM June Tolentino ang bagay na ini. So let us assume na si procurement process mapoon January. Hopefully by February tapos na po siya, ma-determine na kung si magana, ma-supply, masagibo kay itong proyekto. And baad by March, maipaluwas na si notice to proceed o kaya April and immediately thereafter, mapuon na po si patrabaho. So may gigibo na intake box, duman lang sa may babang parte kan Maslog Spring, as in subago, ang sabi ni Chairman Gilbert, masusukol duman, maaraman si magiging capacity ka ito. Garo Reservoir, sabi ni DJ Makisi. And then, ilalatag itong tubo hali sa Maslog Spring. Hali duman sa intake box na ito. Daita pa lang masabi ngon yan kung pirang tubo po yan. Pero kan yaon po kita mismo duman sa site, si taga LOA na kataram na mukhang hindi lang isang tubo ang kailangan dyan, yung D12. Baka dalawa. Yung pangalawa, pwedeng D10 o kaya pwede man D12. Depende sa magiging supply. So, ilalatag po yung tubo na yan pababa duman sa Barangay Harubay and then later on sususugon si Tinampo pero garo later on mawala ang luwas na kayan duman sa may Lugsad. Kung sain matugdok nin water treatment facility, garo catchment facility and from there makaag ka itong tubo, masadit-sadit na ini, papuntang Calabanga para sa pangaipukan Calabanga, papuntang Bumbun para sa pangaipukan Bumbun, and papunta sa boundary kan Calabanga asin Naga sa may parte kan Carolina. Asin duma naman, sasaluon po yan kan Metro Naga Water District. And sinda naman ang in charge kung saan papapuntahon itong isusupply na tubig hali po sa
Maslog Spring. So bakit pwede ipadagos ni Chairman Gilbert? Sige, magayon pong maray na pag-ulayan tayo niyo kung sa tubig talaga. Mas lalo po ko niya na we have a really engaged congressman sa katuyang pangayupan sa tubig. Pero bago po, tabi kong kenon kong maray ang sisa ko sa Maslog, gusto ko munang tawan ng panahon ini yung sabi ken ang tubig na alibre. Kaano ta makita ang tubig? So do po ang katuyang akay pantang gibuhon mag-ais ko sa road sa water district. Siyempre si water source. Yun na po baga na yung spring. So ang iba kayo ng source, itong normal bing ginigibo ng mga pumping stations. Pero sa po sa dakula talagang kay pantang taon na ning pundo, ini yung infra sa pipelines. So, yun po yan, libre ang tubig pero kung makamaning tubo, maski yaon sa taas ng bukid ta, abik yan, nag-uumapaw, dito mo siya mapakinabangan. So, dako na pong tabang ininki, congressman na talagang sa iyang pundo, sa distrito, tiga-alok ka niya po sa pinaka-importanting bagay sa buhay na po pagka. Tubig, which is sometimes dito nataon ng akala ta dahil libre, dito naano ka raning dakulang pundo, which we are so thankful sa MNW Tabi po. Ini pong sa ko yan, sa nahiliming source sa spring, dakulang bagay po talaga siya. Sinabag pong pundo ni Kong na 92.5. Hello. Kung hilingon tabo talaga, kulang pa po siyang maray. Because that budget only goes to the Kawadi side. Di po pag-develop kang si intake box, other infra, duman sa Maslog Spring. At the same time, si mga tubo para makaabot sa baba. Which is, sabi nga ng taga-DPWH, yung karoon po ngayon mga chairman, masakit-sakit. Kaya nakulang bagay po si pag-adal. Ito po nabanggit ni Kong na procurement timelines and requirements within the year kaya po ito, tabi Kong, siguro. Ito po nahiling pa duman si permitting requirements. Ito po ang medyo masakit ang madeterminaran. Because the permitting requirements requires how sustainable hindi pong Maslog Spring. Buraan lang sa iyang production, aral daw day in, day out, summer, rainy seasons. So, yun po yan ang kaipuhan kang approving agency in WRB, DNR. Para si permit na itatao sa Kawadi, doon mo mabase. So, that will be the requirement kang design. Halimbawa ngayon baga, 100 LPS. So, doon mo mabase si tubo. Sabi kong na kakamito ninda. Na as of this time, medyo po talaga mapakat kong medyo malinaw talagang study na talagang we agree na lang magayon po si production nga si tubig. And we also fortunate na nahiling ta po to and then makamit sa lalong madaling panahon. So yun po yan, permitting requirements. Pero iyang permitting requirements, Chairman, pig-assumer na yan kan Kawadi. Kawadi po yan. So, kumbaga, inaasahan ta po ang Kawadi na nagpuuna o kaya nagpupuuna, naghihiro na, tanganing ma-secure itong mga permitting requirements na inaapot. Okay. So yun po yan, I'm talking about it para po mahiling kang komunidad na medyo may kwensya, may proseso. Abo ito magtao po ng Correct. false expectation. Sabi nga, ikaw ang tubig. Pero baka po siya madali. Kung ako baga may magic wand, si kung may magic wand, isigita, gusto mo makabot siya sa lamesa ta. Maray man na nasabi mo yan, Chairman, duman sa saro kong post, may nagsasabi, uy, sana ngaya, ngunya na taon, kuya na ngaya yan. Dapat napapakinabangan na makaantos na ngaya sa samuyang harong. Sinasabi mo po, igwang proseso po yan, may permitting requirements, tapos ma-construct pa. Kaya itong magkakanigong infrastruktura. And therefore, kung nag-aasa po ng ngunya na taon, bako pa po yan ngunya na taon, ha? Pero tibaan, barring any delay, unnecessary or undue delay, as in kung ma-actionan po tulos, can concern national government agency, baad by the last quarter of next year, matapos na po kita duman, and si pag-connect na lang
sa Metro Naga Water District, Calabanga Water District, etc. And CSAD distribution. Continue sabi. Ito pong sa side ng mga MNWD, dakula po sa tuyang kaya po na isko sa raw na pundo para madarata po sa tuyang existing pipelines. Naghagap po akong detalye kay GM June. Medyo po, darata ko lamang po tabi ni Kong. Aabutan po siguro, ito lang mga identified right now na mga pipelines, labi po sa 100 million pa din. Pero pag po si Kabilugan, may Okay. kaya po na, hindi po mapangana ikong name ko yan, reservoir. Kaya duman sa presentation sa Kamaligan, igwa po ba kitang ginibong 3D Water Summit sa Kamaligan, pero covering the coverage area kan Metro Naga Water District. Dumantalang ginibo sa may covered court, sa may munisipyo. Nabanggitan po duman, igwan sa rong presentation duman, kung saan kaipuhang ma-establish talaga itong water connection from boundary kan Calabanga papunta sa Carolina, sagkod duman sa may crossing Carolina Pacol, and then itong mapunta na sa may Karangkang, tanganing mapabulusan ang Magaraw, Manggaro, and I do not know si Kamaligan. So importante ito. Dahil ko lang naihapot kung gurano ba aram ni chairman. Pero Yeah, as of now, ang tabi kong ang yaon sa kuya lang si main pipelines, pero we're looking at dakula po talaga ng 300 ang pigihiling ko. Na kailang kita po kaya talaga enot na enot when we do project sa MNWD, kaya punta po talaga ng comprehensive pag-aral. okay. Kasi alam po ko niyan, ano tama yung mga lugar na may tubo man, may linya man. Ang kasi iba mahal ng tubig. Basically because the carrying capacity katong tubo way back 1990s, Okay. that time, dikit pa sa tao. Ngunyan at ako mas tao. So talagang kaya na kayang supply ang existing na pipelines, itong mga lugar na to. Correct. Oo. So, Kung sanit si pipeline, halimbawa ngayon, di tres lang, di 4, pero intended only for a number of households, biglang na doble, na triple, o yan na po ang kausa kung taano ta ang istorya, mayo ngayon tubig, o kaya kulang ang bulos kan tubig dahil dai na kaya. Yan ang sinasabi mo, Yes. tabi, Chairman. Yun po. Okay. Lalo pati kung si katain mo, medyo may pagpig-on, may maandar. May booster pump. Kaya maski, anong karahay kang supply ng tubig ta? Pag may nag-andar na direkta ang hugot sa tubo ng MWD, distorted na maray ang linya. Hirap man kasi makataid na, harong na mayong booster pump na asa man sa natural pressure na hali po sa MWD. That's why we really try to regulate ang paggamit-gamit kong kang booster pump. Booster pump. Ano tabi yan, Chairman? Incidentally, may hapot ko lang. Di man yan bawal si paggamit kan booster pump. Tayo po siya bawal. Okay. Ano Ito yan? na po, Mapaaram. Mapaaram po. At the same time, dapat tama si pagka-installar ang si booster Sige, pumps. Kasi po, sige. may nagkapira mong bagay kaya iyan kung saan paka-install mga sa imong booster pumps. Primero, sa health reasons. Halimbawa po baga, si tubo na pigukuanan mo halos MNW nag-agi duman sa kali. Tapos sa abikayan, may kadikit na labot si tubo, may leak na, luma na si tubo ngayon. So, huguton niya po, magiging negative pressure. Huguton niya si tubig sa lubas, kali. So, makalaog to naman sa Dahil puwersado Puwersado si po siya. paghugot. paghugot. Oh. So, that's one of the reason why we didn't really advise na magdiretsang maghugot ka naman sa Okay. Paano tabi kung thank you po. Dako ang bagay na kita may storage tank. Pagkaliw mo ka sa tubo kang MWD, duman man naman sa imong tangke. Okay. Tapos duman mo mahugot si booster pumps mo. Kung kayo po kani, kung may sa dili kang imbakan nga baga ning tubig, maski mayong tubig ang MWD or maluya ang pressure, tayo mo sa mga matian. Kasi may nakaimbakang tubig sa balde o sa kulong na. Okay. So, magayon po sa is part of the resiliency program kang MNWD. Maski magdeta mo kayo na hagad, magbagyo,
payong kuryente, naraot sa tuyang mga source ng tubig, ikaw ka at least may kadikit ka pong supply sa imong harong. Ayo. Iso Pero yan siyempre po si yan. mga tios, Tios. di man makaagayan, ano. May medyo As makatakihan in, kabi kong. oh. Kita po nag-iisip sa board na baka pilit na mo ng abikayan paluwasan. Okay. Dikit-dikit, bayadan po ninda. So yan pigilin tapos ako yan sa hunta na baka kasi po pag araw kasi kayan, pag kada harong, ina po sa Bagyo, araw kaya sa Bagyo, gabos na harong, halos gapo. Because hindi talaga, ang sa indang supply, in a week, mga 3 times a week lang sa lugar po ninda. So talagang Okay. padikit pa ang tubig. So kaya po ko lang bagay po ng kuya ni kung na sa Maslog spring na talagang mataw sa kuya ng sufficienteng supply tabi ko. Okay, sige po. Sintabo lang tabi kung ang natuyang kaya po na isko saron po talaga. Okay, thank you. Thank you, Kong. Thank you, Chairman. Si Melvin Machado. Morning, sir. Sir, itong 92.5 M na initial na budget, itong kakulangan ka na, sir, ano ni, on staggered basis kung 2027 budget naman, didikit-dikitan o kaipuhan ang Kawadi or ang MNW mag-loan para man sa specific project na ni, sir? Sige. Itong 145 million, yan si budgetary requirement to automate, kabali si aspeto kan infrastructure, automation. Pag automated kaya, ang sabi po ni GM Jun Tolentino, mas efficient. Ngunyan, dahil po nga ni kulang, nasa 92.5 million si available, manual tapo mo na ngaya si operation. Tanganing, maging operational na. Although, sina-prepare po kan DPWH for the manual operation, nasa 97. So, kulang pag iraray by around 4.5 o kaya 5 million pesos. So, pag-uulayan pa po giraray ninda, Kawadi and DPWH kung ano ang dapat gibuon. Ang obheto iyon na once magpuo na po kita pag-develop, paglatag ka itong tubo, mapabulos na po matapos si construction. Kaya po mautang maimbwelto ang buwadi as in ang MNWD, tanganing mapaghandaan naman po nila itong eventuality na completed na si project, mapabulos na, dapat sasaluon na po kan Metro Naga Water District as in ibang water district. Tanganing mapo na naman kayan si distribution, lalong-lalo na duman sa mga lugar na maluya ang bulos kan tubig, sa mga lugar na mayo po talagang bulos nin tubig. Gusto sabihin, sa 92.5 million, again, depende sa magiging conclusion later on, kung talagang kulang by around 5 million, baad magibuhan na lang nin paagi, kan Kawadi, maulay po kami. Either igwang portion na baad daina mo na basta't maging operational siya, next year na lang, the following budget na lang, madagdag pa po kita kan kinakaipuhan na pondo. Pwedeng arog po kayan. Pero dapat, pag natapos po si patrabaho involving the 92.5 million, dapat operational na po. Yan ang gusto tayong mangyari. Kung halimbawa, dahil pa siya operational, mahalat na naman in another budgetary year, maabala kita by around 1 year. Kadakol na ang naghahalat. Si iba po nga ni, gusto ngunya na taon. Sige. Okay, thank you, Kong. Si Mike Marfega. Hi, sir. Good morning. Gusto bago na nabitan ni Sir Gilbert, itong mapadapit sa sustainability kan source. Ikaw na bagitabi kita ning Kong ning gano'n nangyaring study dyan sa Maslog Spring na baka magastusan kitang maray, nagastos kita nin hundreds of millions of pesos. And then after na mailatag tanan gabos na mga kinakaipuan, bigla pong nagkuraw si tubig dyan. Ano po, tabaka na itaram mo ano po talaga ang pinaka source kaya? Sige. Mayo pong naipiling sa kuya, si GM Jun Tolentino, na direktang kasimbagan sa imong kahaputan. Ang sinasabi lang po niya,
Siring naman kan mga tao duman, nagurangan na, sadit pa da asinda, igwa na kayan. And si mga magurang ninda, nagsasabi, na igwa na kayan. Ubaan si mga magurang pa, kan magurang ninda, iyo man yan ang sinasabi. Sa madaling sabi, hundreds of years of naarog kayan ang sitwasyon. And ang gusto masabihon, hundreds, probably thousands of years, naarog kayan ang sitwasyon, da ita napapakinabangan itong bukal, ang Maslog Spring. Sa ina pupunta ang tubig po kayan. Sa totoo lang, dahil makusugon, plus itong ibang mga bukal duman, nakakakontribuer lugod yan sa pagbaha. Di ba? Kunyan, ang gigibuhon ta, sasaluon ta po ini, i-distribute po ini sa kada harong, sa kada establishmento. Si tubig baha, pababa sa mga komunidad, mababawasan. Di ba? So, pwede po sigurong hagadan si JF Jun Tolentino, baad iyo man din po yan ang hanapon sa ano yan, NWRB o sige. Kung sumpayan ko po si Sige na, Chairman. Si kahapotan po ni Mike. Actually, magayon pong ako pighagal po lagyan tabi Mike na maihapot po yan. Because kita po ako po bilang negosyante, ako talaga ang taya ko dapat sigurado. Sa kuya po talaga enot, ito po talagang comprehensive study. Talaga kung kayo po talaga to ang NWRB. Kasi we'll be investing this much hanggang rin. Anong ROI mo? Ano ba? Baka halipot sa naman ng kaniya. Because kita po sa ibata mga spring, we are now experiencing medyo talagang nagdidikit na yan sa Kuri, sa ibatang kayo talagang nagdidikit na po talaga si discharge. Pero that can be pinamagibuan tayo ng paagi. Ano po? Dakulang bagay, ako po in my stay sa district ng mga na taon na, dahilin ko po talaga magayon talagang atamanong tangmari ang watershed. Sabi po sa bago ni Kong, ito po ang sa may tataas na yan, ang Oranda naman 3 times in size kumpara sa baba. So, but sabihon, pag siging Oranda man, kung si area mo, si holding capacity kan si lugar, but sabihon, dikit ang kahoy, ang pagsapok ito, duman ka sa baba, maduman niya sa dagat. Pero kung si lugar, healthy, si watershed mo, magayon. Okay. Si holding capacity ng area, that makes the spring sustainable. But sabihon, si makahoy si lugar mo, si tubig, din nababa tulos. May napigo-hold lang si mga kahoy, then naduman sa spring. So that makes it sustainable. So bako lang po siya talagang, dapat kada maani ka, matanong ka mangyararay. That's the cycle of life. Dapat ma-effort mangyararay kita na mag-isusap para sa satuyang panghaluyan na pag-existir. So yun po yan. That's why talaga pong kaipunta talaga si pag-adal. Okay. Para kita man sa design kang DPWH, kang luwag, kung talagang tama duman sa inot po. Pero si discharge capacity niya, 100 LPS ba? 200? Para po itong tubo, ito ang ilalagay na kung duwang tubo o saro. Saka po si satuyang intake box. Naman po hali si design based naman po naman sa yield o sa pag-adal kang si lugar kung gura ano po talaga adakul, how long, how much sa iyang kakayahan na i-discharge. And still related to what we are talking about, Milvin, interesado po akong maaraman kung yung lugar na yan, protected area. Takon dae, magibo kita nin lockdown, tanganing maprotehiran po yan. Makikipag-ulay po kita sa DNR, o kaya kung kinakaipuan ang sarong batas, maproponir po kita nin batas na maaprubahan po yan. Tadakulaon po ang positibong impact pag na-maintain ta po na protektado yung lugar na yan, na dapat dahil po yan ma-exploit, na dapat ang pakinabang kayan, sa mayor na pakinabang, yun na po yan na tubig inumon. Remember, ang sinasabi ta po kasubago, 5 po yan na bukal. Ining Maslog Spring, saro lang po yan sa 5. Although, apparently, iyon ni ang may pinakadakulang volume. Ang totality po, suma total kay itong 5, nasa 500 liters per second.
Ining-inot ang Maslog Spring ang kaipuhan to automate the system 145 million. Yan si total budgetary requirement. Pero base sa sistema o kaya arrangement na gigibuhon ta, sa pag-develop kan gabos kung sarabay-sabay 350 million. Pero data po yan gigibuhon. Mapuon po kita duman sa Maslog Spring. And then itong Maslog Spring, ma-generate po yan in revenue. Si ma-generate po niyan na revenue, depende duman sa mga possible scenarios na pig-prepare po ni GM John Tolentino. It is possible in one of those three scenarios na sa laog lang nin 2 o 3 taon, si mabibilog matitipon na revenue pwede nang gamiton pang-develop duman sa masunod na bukal. And later on, duman na naman sa sunod pang bukal. Sa madaling sabi, diit lang ang bakong dakulao na maray ang kaipuhan ta sa pagpuon, pero si ma-generate na income kay ito, magagamit ta sa pag-develop. Naintindihan ta po na taon-taon nagdadagdag si mga consumers sa Metro Naga Water District, pero ang naidadagdag 2,500. Bagong water connection po yan. Ang gusto sabihin kaya yan, dagdag na konsumo. Di ba? Ang Kalabanga sa pagkakaintindi ko po, nasa 800 kada taon ang naidadagdag na numero ng mga konsumidores. So gusto sabihin, dapat na po project talaga si pangangaipo. 2 years from now, pera si pangangaipo. 3 years, 5 years from now, pera si pangangaipo. As in, dapat na antisipar po yan. And napaghahandaan, nakakagibo kita ng mga lakdang, tanganing masimbagan, an arog kaya na pangangaipo. Takonda ita po yan gigibuhon, maabot ang panahon, problemado kita sa supply ng tubig inomon. But, given the 500 liters capacity, hopefully, iyo mananggad po. Ako po sa iling ko, sa halawig na panahon, papakinabangan ta po yan. Dahil pong gayo kita magkakaproblema. Kaya pagtarabangan ta po ini, pagtarabangan ta. Thank you, Kong. Thank you, Chairman. Si Myra Revilla po, kang Radyo Pilipinas. Thank you, Roy. Good morning, Kong and sir. Pag-iisip ko ini kasi pag dumani kong pigsalod tulo si tubig tapos pig-inom. Kung mayo ka pong namatian na ano man na impurities o kahilangan, buot sabi yun, malinig, ano po. So, aram ko na pag-abot sa water treatment, ang MNWD nagagastos ning awad-awad, ano po. Ano yan, paghali ba duman, pag nagdiretso sa mga kaharungan, treated na ba siya o totally mayo? Kasi direct kasi kung nag-inom eh. So, sabihin, malinig. Mayo man namati. Bago ko po kaya ginibo yan. Remember itong ginibotang water summit sa Kalabanga? May paliwanag po duman si mga personahe po kan Kalabanga Water District. Sinabi po nila itong testing na ginibo po nila dyan. And ipinahiling po nila. May mga numero po duman eh. Dahil lang ako arogyan ka-technical. Pero ang sumada, malinigon po ang tubig hali sa Maslog Spring. Given that several tests and given that assurance, mayaman po akong dapat na ikabahala. Ang totoo po kaya, pakainom ko po. Garon nakamati po ako nito. Yan, Mountain of Kaya siguro na ako nag-slide. Siguro. Anyway, kung matagdagan ko po si hapot ni Myra, kita po sa Water District, maski po talaga ang source na malinigo na maray. Because if you will see, sa taas po talaga, may mga foreign elements na medyo polluted. Kaya po talaga, pag maski inunuman mo to. Kita po, maski po si source na malinigon, kasi naaga po yan sa pipelines, dapat po talaga requirements na talagang i-treat na po siya. So, talaga pong maaga po siya sa chlorination. So, we assure that. Kasi sa tubo tabaga, minsan luma na. May mga
kaya na dyan. Kaya talaga, to ensure a healthy water, we really have to treat it through the chlorination process. So, we assure that po sa Indo. Follow up bago ko ito makisig. Pigiling ko po kayo, di ba, ang babakalon man lang kan MNWD, itong excess water na masusobra kan sa Kalabanga. Ano po ang assurance na may excess water? And another thing, ito pong sabi mong 100 million na gastos sa piping. O ano po yan? Iutang ta ba siya o idudulok ta kikong? Ano po? Whatever. Mas maganda po itong itutulog takikong. I would, I second the motion, dumampos na dito. Pero sa masunod na Ayan. budget year po Pero, siguro. yun na po nga na yan. Kung, if you want. Ako po nga na, sabi ko kay Kong, nako ini yung, o kanan ini yung katuyang nahiling na resources. Sabi ko nga na, maski iutang-utang tapo ini. Because, assured revenue po sa tuya. Ako nga ni, the more we delay this, kami po sa MNWD, sayang. Because, benta po yan baga. Kasi ang kita po sa MNWD, hali po sa tuya man sa ng pagal ang naglalaog na pundo. Baka may kang LGU na may naglalaog po baga na mas kinanong trabaho, may malaog na pundo. Kita po sa water business, baka po. Kung kita po maleluya, ay baka po talaga makitang tubig sa ngapit na panahon. Kaya we really have to be efficient in every decision that we make. Na dapat po talaga may balik. So, yan po yan. Sabi ko nga na Ken Mayra, si kung po ang bahala ko kung kayang-kaya by next year. Kaya lang kung talaga pong di kaya, baka malapuan man si Kong. Medyo kita mo maiskusar man na maghanap maning pang tapat na pundo. Kasi po sayang, si sa iyang pig-iskusar na pundo po next year, kung man masalo na pipeline paghali sa Kawadi, paduman sa MNWD. So, we are doing ways na as soon as na ma-finalize kung si design, ang Kawadi, then we can now start to really see ma-detalye po sa tuyang plano man kung ano aabuton para kung sakaling makahanap kita ng pundo, kung iutang or pwede tang maihagad sa ibang mga ahensya, ano po tadai? Ayun. Ang nadangog ko pong informasyon hali ki GM June Mongoso, mas magasto kung pumping stations. Kumparado man sa ang source bukal, lalong-lalo na pareho po kaini na daing kita magasto sa kuryente dahil ang pagbaba po kaini by gravity. 'Di ba? Remember na nasa 500 meters ang elevation po kaini. Pababa po 'yan. Dagos-dagos lang po ang bulos kayan. 'Di ba? Dahil kaipuhan na pag ang pumping station kaipuhan pag start mo po kayan magasto ka. 'Di ba? Pag mayong kuryente, generator. 'Di ba? Pag may kuryente, mabayad ka sa kaskreko. 'Di ba? Pero ini, 'di ba? Free flowing po 'yan. 'Di ba? And barato po siya. Ang pagkakaintindi ko po halimbawa, kaito ang Bumbon nagbabakal bulk sale sa Kawadi. 12 pesos and 50 centavos per cubic meter. Pero ini around 7 lang eh. 'Di ba? Igwa lang magamit para sa operational requirement and igwa man matipon para sa pag-develop ka itong masunod pa na mga bukal. 'Di ba? Sige. Okay, thank you. We have only 3 questions. Natatada para sa kuyan. Okay. Dikit na lang pala. Nigit na lang kuya na kita medyo udto na. Gutom na si Danny Cuerdo. Si Makisig kang Energy. Good morning po, Congressman and Chairman Albero. One main reason siguro dahil sa drinking scarcity sa city is population growth and urbanization. Nagpaparadako ng mga subdivisions and population, and ang water source niya to the same 10 years ago or even 20 years ago. So, paano po makaka-adapt ang MNWD for sustainability and dakol na water source? And follow-up na question po, since na Kawadi and Buwadi and MNWD ang masusupplyan kang Maslog Spring, sisay po ang in charge sa maintenance kani, and ang water treatment facility sa Harubay, sisay po ang in charge kang maintenance po.
Sige po. Salamat po naihapot dyan. Kita po sa MNWD, we are currently doing a long-term plan. Abot kami kayan MNWD at 2050. Sa 25-year development plan for the next 25 years. And we have a short term of 5 years. Kabali po nga niyong sa Calabanga, sa Kawadi na water source. Actually po, bako lang po ang population growth ang pinakarason, kundi itong poor planning, poor anticipation of the future. Dapat po kita nga na kaya, dapat kalau kita arong di misis. At mas mag-isip kung, iyo ba baga? There's a wisdom for that. Yan po ang ginigibuta. Dapat advance po kita mag-isip. Because poor planning equates poor infrastructure facility. Ano po? So yan ang ginigibutan ko niyan. So we are investing on really coming up with a blueprint kung paano ang mga kada taon o kada plano. Kita po sa MNWD, napuunanta na po siya. For the longest time, 15 years po kitang mayong rate increase. Maray maraot po siya kung ihilingon po nindo. Maray dahil sa atuya, barato sa tuyang pig rate rather. Kaya lang poor supply. Diba? For the last 3 years, we already asked LUA for a rate increase. 3 years na po na dahil na-approve sa mo. Yan. Kita mo, sa pinakababa, 125. Ang pili lang, may baka ng district. Kaya, 200, 300 plus. Pinakinta ko po sa mga PGM June, kung 3 years na-approve po kita, we have more or less, tabi ko, 110 million kuta. Kung yan po ito, wala po kita. That's the price of delayed decision making. So, yun po yan. Ngunyan, sa pagkatan pong ito, ikaw na po kitang hinihimo sa water, sabi ko baka water source. Saro po ni, pandua po we have ongoing, ini baka sabi kong mainot meaning sa NIA. Ini pong sa NIA, ongoing na po sa muyang ulay-ulay, si ating ubaga NIA sa mga parauma. Ngunyan, since di kita man ng parauma, igwa ng national mandate na kita sa domestic use. So, most likely, baka igwa kitang katumbasken mga 60 LPS. More or less, mga po yan mga 5 pumping stations. So, yan po, wala kitang at least nakaabang na ng supply. Plus, ini po, mas dakula siya. Pipelines. We are now gearing up for coming up with the hydraulic simulation modeling. Basabihon, through technology, pilinta na, dahil kita kayo magpara-kurentada mano-mano through hydraulic design analysis, we can now project. Pag naglagay ng 10 harong sa lugar na ni, anong kayo pantang tubo, anong size, how long, so yung papigigibutan na yan. So, automating our medyo dilapidated ng mga gamit. So, that makes us sustainable sa maabot na panahon. Kaya lang po ngunyan, ang problema po talaga, medyo sa tuyang pangwarta. Yan ang bottom line. Maski anong abang urag mo ngaya, kumbaga, kung talagang sa samong bulsa, kapos. So, you have to find ways. Dapat mag-ala, video ka. So, kaya po yan ba si Kong po baga, yan po ba si Kong Legasyon, si Kong Nelson, dako na mong bagay na yan sa iyong suporta po sa pinakadakulang kayo puwanta, tubig. Maski mayang kuryente, pag mayang tubig, lalo na. Kaya po yan ang dakulang bagay po na dapat ang tandaan. Kita po sa MNW, rest assured na kita po talaga maski kukulang-kulang, we make sure na makadeliver ng tubig. Maski ano pong gibuhon tango niya nga ni, di ko KGM June, kaya buwan matagdagan ang build revenue, build consumption because through that, saka lang man ako sa tuyang po yan. Sa tuya bagang makukolekta. For the last 3-4 years, ito po mga pumping stations na medyo undersized si mga motor, pigbaragwanta po ito. Pigbaragwanta siya kasi si iba mga undersized na si motor. Masabihon sa endang production, naglangkaw. So kung naglangkaw ito, masabihon, malangkaw man sa tuyang pig-supply. Nakadagdag po ito sa tuyang benta. Kaya lang talagang sagad na po kita. Medyo sagad na si kakayahan ta, kaya panta po talaga ning habi kiyan, ibabagay sa naman. Yan po dyan si Kong Nelson. Na para po kita tayo mamalapuan na maray. So, maski anong tumbling tahabi kaya, kung talagang ang kakayahan ta, kan po naman. Suba ko ba ako pinapadala. Salamat habi.
Pero ako po sa totoo lang, importante sa kuya, as in malinaw sa kuya, na ang tubig inuman, mayor na pangangaipo kan tao. As in inuli po kayan, magiging katuwang po ako sa padagos na paghanap nin solusyon sa problema na inaatuban ta, tanganing magdara po umawara si kadipisilan, asin masimbagan si pangangaipo. Ang gusto po sabihin kayan, nakahanda po kita magtagama nin kinakaipuhan na kantidad sa masunod na budget year. Para man po yan duman sa Pino ng Tana o kaya para man sa Metro Naga Water District. Okay, o nasimbag na si ano. Sige. Ang in charge sa maintenance po kayan, Kalapanga Water District. Garo magibusin danin sarong organizational team, sarong team, na iyo po ang in charge kayan. Pero that will be supervised by the general manager and some of his officials, and also ang garo policy making body man po kayan, iyo mang iraray si board of director kan Kalabanga Water District. Kung dadagan ko lang po. Actually, ang Orulay Takayan is bulk water supply. Kumbaga, kliyente kami kang Kawadi, so they have to ensure na sisendang supply sa Muya sustainably. Kasi we'll come up with a minimum purchase agreement. Dapat ini ang assure nindong i-deliver mo sa Muya, and then we assure you na iniman sa mong konsumo. So, mutually beneficial to both parties. Kung sabihin, habang yaon kami, may benta sinda. And si benta, sigurado, bulan-bulan daw, sindang makukuha ang revenue. The revenue, it goes back to them. So dagdag na income, dagdag na infrastructure na itatao sa mga Kawadi consumers. So kanya-kanya po talaga sindang yan. Magayon na maray po ng benepisyo sa buong komunidad kang Tercer Distrito. Thank you po. Last two questions, si Junbel de Flor muna. Good morning, Kong. Chairman, good morning. Actually, so hapot ko, medyo yaon na duman, kaya nasimbaga na. Dahil, sabi nga ni Kong Nelson, dapat maantisiparan ta maabot na panahon na magkaurulay ang MNWD, Kawadi, and Bawadi. Dahil, baka pagabot kan oras, parang pag marain ang revenue, igwa ng serilusan dyan, Chairman. Kaya yan ang sabi tang dapat maantisiparan ta pagabot ka panahon. Ngayon, ang ano ko na lang, dahil daw magabot ang panahon na pagmaray na ang revenue, magparapataas nin ko yan itong in charge sa maintenance like the Kawadi para madagdag yung ibabayad nindo duman sa pag-consume kan tubig. And lastly, si Kong Nelson, anong assurance na after your first term, mangyari na ini? Ang project na ini. Inuton ko muna siguro si Huring kahaputan. Sailing ko sa laog kan sa kuyang first term, mangyayari pa ini. Ang sabi ko po nga ni, baad last quarter of next year, 2026, operational na. Puon duman sa Maslog Spring, nagpupuon na po ng distribution sa Metro Naga Water District, Calabanga Water District, and Siringman sa Bumbon Water District. Kung maaaraabala man po yan sa kung anong dahilan, ang pinakasigurado po kayan, 2027. Ang term ko po hanggang 2028. Ngunyan, may man po akong planong sarong term lang bilang congressman. Dadagdagan ta pa po yan. Tanganing mas dakol pa po kitang magibong karahayan sa Tercer Distrito kan Camarines Sur. O itong sarong kapot na. Sige po, magkayo po kapot yan. Tama talaga na, dapat talaga malagan taning malinaw na urulay. Dako lang bagay po na may escalation point ang kontrata. So, dahil pwedeng ma-expense na katakaw na enkargado. Sige, gusto mo nga, alam na kanin ko yan. Kapalit mo sa MOA, itong ang escalation point. Kasi, di ba normal man baka talagang taon-taon, may naglalangkaw ang mga presyo. So, within that certain standards. So, yan po yan sa saruyang agreement with the Kawadi.
to ensure na talagang mayong biglaan na paglakaw ng presyo because ang balik yan sa komunidad Mangiraray, siyempre maglakaw si Bakalmi, malakaw man si Karipata sa rates. So we have to ensure na talagang protected all the aspects of the parties na kabali. Kabali po Sinda. Iyo po. Actually, magkabali po yan. Kailan po yan? Panghurimi na po yan na opsyon. Actually, kabali po yan sa satuyang pinanghihiling na. Dahil ka magalit sa kuya. Nakulang bakit po kaya nahali sa ibang source of fund? Because at least si satuyang kakabata ng Kitamadara, medyo magian-gian. Dahil ano yung immediate ipapasa naman sa konspitor. Imagine, kung loan mo po yan, siyempre, ang makarga kayan, ultimately, kita pong mga konsumidor. Yun po baga tabi kong. So, yan ang magayon na kung hali sa mga funding agency na makatabang sa tuya. Bako lang po makatipid ka, kundi marikas. Kung kita mo maasa sa muya, kasi siyempre, ang income tabaga, bulan-bulan, so kultaman lang. Yan gastusan tanakulaon. So, mahaloy siya ang pag-implementar. Pati pag loan po baga, sa loan pati, kung luwa ka ma-loan, medyo panakaw-lakaw ka muna. Baka man sa magkatabi ko. Ayun. Medyo abala po talaga. Sige. Igwang related na kahaputan. Total ngaya, si Kwarta, maghahali ngaya kay Kong. Maghahali ngaya sa gobyerno nasyonal. Garo libre ngaya yan. O di dapat ngaya libre. Di ba? Two things. Number one, operational requirement. Di ba? Kaipuan, ma-maintain tayo yan eh. Di ba? Kaipuan, igwang mga tao na mabantay. 12 empleyado po yan, base sa listahan po ni GM June Tolentino. Apuera pas duman sa mas supervise. May gasto po yan. Di ba? Pandawa, ang mayor na katuyuhan ta po talaga, iyon na makapag-supply ng sufficienteng tubig inumon para po sa kuya, mangyari lang po yan, matrayom po si kamautan ta, si obheto ta, mangyayari, di ba? And ninuli po ta mautang ma-develop si ibang spring sources sa mahali ang gagastuson ta po duman na po sa revenue na ma-generate dahil duman sa pupo nantang Maslog Spring. So dahil po sa mga rason na ini, kaipuan talaga na sa pag-distribuer ka ini, kaipuan na si magiging kliyente, si magiging buyer, bulk sales po ini, Metro Naga Water District, Buwadi, and even Kawadi, kaipuan na bakalon po niya. Pero ang pagkakaiba, ang kabakalan po kayo ini, baratuho na maray. Balikan ko lang, kaito ang pabakal kan Kawadi sa Buwadi, 12 pesos and 50 centavos. Pero ngunyan, makalipas ang pirang taon, imbis na maglangkaw o magpareho, ababahon. Di ba? Dahil po nga ni, gusto ta na magbenepisyo po ang mga tao. Thank you, Kong. Thank you, Chairman. Pinakahuling hapot kay Bossing Gustan. Thank you. Good morning, Kong, and good morning, Chairman. Ang kaputan ko kay Congressman, nabanggit mo po kung si mga water districts sa Calabanga, Bumbon, and dito po sa Metro Naga. How about kung sa Banwaan ng Ocampo and Banwaan ng Pili? Nagrani po ba siya sa imo na gusto mo na magbakal po ng tubig, hali po dyan sa Maslog Spring po? Sige. Ang pili igwang ipigdulok sa Satuya, pakiulay po siya, budget para sa sarong project po ninda. Daita pa po siya nasisimbagan dahil ang pig-prioritize na po ini. Para po sa kuya, iyo po ini sa gabos, iyo po ini ang pinakamahalaga. Pero may sarong option po ang pili. Lalong-lalo na pag nagdagdag si capacity, hali duman sa Harubay. Ano po ang sarong option? Mag-bulk sale man po sinda. Gusto sabihin, kabali sinda sa mga bakal. Mas barato, di ba? Pero makikigamit kan pipe, kan tubo, kan Metro Naga Water District. Di ba? Hali duman sa Calabanga, sa may boundary kan
Calabanga as in Naga, Carolina. And then, makikiagi sa mga tubo. Sasaluon naman yan, pwedeng saluon, duman sa may boundary kan Naga-Pili sa may ano yan, Palestina. Di ba? Pwedeng arog po kayan. Pero dapat ang kaulay kayan, bako lang ang kawadi, kundi siringman ang Metro Naga Water District. So, sarong paagi na sa hiling ko, baad mas less cost kumpara kung si usual na pumping station, etc. And besides, nahiling ta si projection eh. From 1 spring, igwa pang 4. Diba? Sige. Thank you. Thank you sa mga paglipas sa mga By the way, kagutan. itong sa Okay. Ocampo, suway na urulay po yan. Dahil po nagdudulok ang Ocampo Water District. Pero may mga residente duman na nagko-comment sa satuyang Facebook page. Sinasabi si problema sa kakulangan o kaya kawaran ng tubig. And nababaritaan ta na may mga bukal man po duman na baad pwedeng i-develop. Nakahanda man po kita magdaba. Okay. Thank you Kong. Thank you sa mga pagriba. Siguro for parting words, sa gadantang una ning minsay bago kita magtapos, inutong ko po si General Manager, Chairman, sorry. Gutom na ako. General Manager kaya nagbalik eh. Si Board Chairman Gilbert Albero. ng MNWD. Salamat Tabi Roy. Lastly, gusto ko lang po ipaabot na kita po sa hunta kang MNWD. Medyo walang ginigibong immediatamente aksyon para po talaga maparakas na yung magayon na oportunidad ka na yung sa Maslog Spring. Pigilin talaga po na mag-join na kaming board meeting with the Kawadi board also para po talaga ultimately ma-finalize na sa mga dapat urulayan. Inot po kasi itong permitting requirements, nakulang bagay po kaya ito. Ito ang pinaka-mapuon sa Gabos eh. Maski may pundo si Kong, kung si permit medyo data na asikaso, you have to do the basics. Kaya bantang mo nang ma-finalize po ito. So we're looking at baka po sa mga ngapit na panahon, maka-joint board meeting na kami. Pandua po, dako na pong pasalamat kay Kong Nelson na kita matawan ng pagkakataon na makapaghirasman kama ginigibo niya to sa Water District na kita po pipirit man nagpupursige na makatao talaga ng sufficienteng supply ng tubig sa kabos na konsumidor. Kaya lang dahil sa kanyang limitasyon, kita po nagigibo ng mga paagi na si atong limitasyon masimbagan. Maski nga ni kita kapos sa financial resources, we are doing our best na deliver ng gusto sa mga namamanwahan. Kong salamat na maray sa pag-imbita. Sige. Hopefully, And syempre, bawat kang pasalamatan na Chairman Gilbert Albero. Nagtagal, kayang-kaya kantuhod, nakaabot, nakaantos sa Maslog Spring, sa Busay Falls. Pero lilinawan mi po na bako po itong simpleng nature adventure. Ang pinakamahalaga po duman, as in sailing ko si May Saysay sa Kalakawan, itong pag-verifikar na igwa talagang arog kayan nabukal, nakulaon ang volume kan tubig na pwedeng isupply po sa Satuya. As in, dahil po kita mapundo, hanggat dahil po ma-develop po yan, bako lang si Maslog Spring, kundi si iba pang masurunod na spring. At the same time, sakibunin lakdang para maproteheran po ang lugar na ito. Kapag naproteheran ta po ang lugar na ito, napoproteheran ta si source kan tubig inumon na makakaabot sa satuyang kanya-kanyang harong sa mga establishmento na susuplayan po kaini. So, salamat liwat, Chairman Gilbert. Pakisabi na lang kay GM June, as in sa mga pag-iriba. Pinapasalamatan naman po, siyempre, si GM June Tolentino, and board kan Calabanga Water District, Seringman and Bombon Water District. Sa Gabos po na nakaantabay, laumon po nindo na mangyayari po sa tuyang pangaturugan na makapag-supply nin sufisyenteng tubig inumon sa Gabos na households, puon Calabanga, Bombon, Magaraw, Kanakman, Kamaligan, Naga, and even including probably Pili, pati po ang Gainsa, nakabali.
Itong duman po sa Banwaan kan Ocampo, suway na urulay po ito. So, padagos po kitang makiaram, makihumapot, asin makanood sa kung ano ang nangyayari sa tuyang distrito. Magtarabangan po kita. Day po kaya kung si Congressman Nelson Ligacion lang. Kaya po nga niyaon ang iba pang mga water districts. Depende sa kung ano ang sa tuyang pinag-uulayan, anong problema ang sa tuyang marisolveran. Sa pagtatarabangan, kadakol pong karahayan ang mahaman. Salamat po. Maray na pag-aaga. Thank you. Thank you very much sa stoya po mga guests sa Urulay Distrito, Congressman Nelson Ligacion kan 3rd District kan Camarines Sur, and Sirigman and Chairman kan Board kan Metro Naga Water District, Sir Gilbert Albero, asin sa mga pagriba sa media. Thank you very much. Mabalos, maray na ako po.